Կեանքս փոխուեց, երբ քեզ գտայ իմ սրտի մէջ։ Բարեւ Ռատիօ Սթարզի բոլոր ունկնդիրներուն եւ դիտողներուն։ Սպասեցէք հարցազրոյցս երկուշաբթի՝ յունուար 30-ին, «Հայ աստղեր» յայտագիրէն, մեր սիրուած խօսնակուհի Սթէյսիի հետ։ Այսքան երկար անհնար է անսէր ապրելը։ Չի մոռնաք հետեւելու իմ հարցազրոյցս կէսօրուայ ժամը 1-ին, Լոս Անճելոսի ժամով, Ռատիօ Սթարզի Facebook-ի էջէն։ Կանցնին օրերը, օրեր իմ կեանքիս։ Ձեզ սիրով, Հրաչ Պօղարեան։